Abüdongba Jisu Khrista sü ihsa yang anyüpiu thali za anü ronung liro. Abi khyang du anengse ko atichi amüla jüre. Hiba anyize langsa, Abüdongba yu khüdu nyinung shulüm, müdüm baba la, kukhi baba la, dangkhidangnangnü khütoi, yingyaro, nührü apüm yang Khrista la amüi salam, thali hirore, longdire, kukhiti la, changnang müko müro phamüling müliba tsünü linung epü, Abüdongba khyang anengse jüre. Khütanang khüdu alimih la du lirü tsü, kukhiti la, kukhi khürü la, atsarü papa, phamüling papa, alongri papa, müto lingesü, Abüdongba te yong, lümtanü apüm, Abüdongba Jisu Khrista-nü khyamüi pehjünung, ako abi yu khüdu, ihsa müchangnü nyichonung, müküpnung. Shomülang langnünung shulüm, azengtacho khüdu throcheh lile, Mathi-nü thracho akhi, mükyüba müya arüh sangreba khüdu. Matthew chapter 24, verse 31. Tsingrangba yunü hita yo lile. Rüti arangcheh menung. Athrocheh rüti alih achangka khaulangnü khaulangchi nüpülongnung nengdang. Abinü ariwürüti limih chongnü müyalang müdhenung. Abinü ariwürüti limih chongnü müyalang müdhenung. Tsingrangba yu arangcheh hilanü ihsanü bekhyah akhikya kyo nyichonung müküpnung dangkhidangnangre. Amichahba Tsingrang hiba limih la atikehnung lüpcho tikeh role, ako ihrü apüm nengdang achangkauba rüti menung nying lile. Hi nengdang bekhyah akhikya kyo changdanung uwa Tsingrang, nünü ihrü nyüba müipi la siking khangduchang. Amnünü jingjang ako nü chahnü amüwanung ngunung tro rükulang nangba sure ching dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Ihsa jümürü, ihsa jümürünü, singkong, log drum, külüpba, yangdong tila, bichirochoba, ihsanü nguroko, kümüteo chakang sekang, theza lazarü, kunuti azarünü lümü müdhenung kohle, ta ihrü bekhyah ta shila, singkong ticho yuchi lile. Ademi yangdong khürü lala, singkong, khütang tsü külüpnü, ku thsatinü, yobole, ba thsatinü, bapnü, mübichinge. Ako hiba singkong, yuva hi, lang papa papa, bekhyah aichi, suro aichi, jümürünü, tinü, bapnü bichichoe. Ako hiri, müpnü, hiri tinü bichiba tsü, arorüh rode, cho, arorüh tsele hepü müpa pa. Chita langnü, mongchi langnü, ako nguba, rode, ako nguko he, ko, yangla lirü, alümching tinü, müpchoba. Ayuva pa, chonu, nyo, khode, khanyingnü tsunang. Ihsa jümürütinü la solar eclipse ko lunar eclipse ako tsiba te tsü chonu khanyingnü tsule he, nyo khanyingnü tsule he ko khode nyo mürarü pero atsiba mübünye roh-i solar eclipse chürocho. Khode chonu mürarü atsibenung nang khanyingnü tsule pü arühnü singkong ticho ayuva papanü. Singkong tiba, yuva hi yuchiba, lango tikehrü thsae, lango lirü thsae pü, yangla lirü apümnü, hütsü aichi tunü, arühnü, nguchi, thingnü, nyinü, rocho ihsanü müdhe lile. Sabaiti, mülung la ihsanü thingde, lüpcho, along minung ke, pikol. Rüti yuva, trumpet sound hi, along minung ke, band party tinü, khode, 15 August roh-i, Republic Day roh-i, mahkhang thsati, lüpcho atiti lirünang, band party nü nü khonü, menü along minung ke khi thsanü rüchirü. Khode, sabai arüh müyangrü sünungnang, asürü khyang jingring chonü, arühnü rüti meba tsü yuva pa, anyang ye müto ko anyi zelang. Khode, sabaiti camp la rüti menung nang, o, ade hütsütoi bachie, o, ade la nyeze tsile, ade la tsingse ko ko hütsülanü arühnü, nohlüm kyo yuchi nguchiti apüm ako ngu nguchi wüchoba, ihsanü sabaiti akang la, arüh yola nguchicho yuchi müdhe lile. Hitu mah, tange Israelrü bekhyah la khode ihsanü azengtacho la thingrünang, arühnü, rüti yuva, lang baba baba, thsati bekhyah me baba, arorüh kohchehba akoh nguba, arühnü thangtinü, thsati amüla kyonü, rüti yua menü züde choba. Arorüh kohchehnung wüde, rüti yua me yochaba, rüti yua menü arorüh ichoba. Lang papa papa la Israelrütinü hiba rüti hi menü rochoe. Hiba rüti yua tsü atsa ako amütsa yua lile. Apüm tsü atsa mütsare, apüm tsü amütsa mütsare, yua lang papa papa. Rüti yua ako yode. Khode rüti yua tsü yuchirünang. Lango khüdula lirü sai hi. Ako arungnümba, cho, tu yua nang, nyithingnü, alungri yua, ako yua, o lango khüdu yua o, hütsülanü arühnü nyichehrü. Bible la, khode achangka nyümong rorünang, lüpcho tsua yua atsa amütsa yuchinung e, ako hütsü Khrista ronung bekhyah chile ko nührünü hütsüla müdhengnü ko yochoba ihsanü, Abüdongba Jisu Khrista-nü monoti te yochoba khütang tsitsa müdhe lile. Abüdongba Jisu Khrista ronung thsade, ihsa apümnü sign, atikehnung papa papa tikehchoba, Bible la te tsitsa yo lile, ako hiri atikehnung ti tsü adela khüdu khanglang khüdu tikehro yale. Ihsa apümnü ala müza müki, hi i nengdang, hiri tikehba tsü, rüti yua achangka menung bekhyah chile. Hapta khüdu anyüh kala. Ihsa yola, kukhi anyüh asang la, rüti yua meko, adüzü, asüba tsarü phamüling mütoba, arüh kukhi ade longri lire, lile, ako kukhi adrong la, asürü arüh akyashang limih la, Abüdongba-nü no akyashang limih yang no tsibeko. Arüh nengdang, Abüdongba Jisu Khrista rü rüti meba yua tsü bekhyah rochibeko ko ihsanü yonung kohle. Tunüo akang li kutsüp changka beko. Apüm nengdang, rüti yua khüdu khüdu, nying yoba jüba, nyümong khüdu hütsüba yua atsiba robenung. Atsiba yua khode rorünang, ihsanü linyenge mülinyenge, tsinyenge mütsinyenge, longminge mülongminge, hiba limih tsü pehjünung du ihsa kangpehnung. Lang khüdunü ihsa yingyale, ako Bible la khütang tsitsa yo lile, Abüdongba Jisu Khrista chah thingkeh. Akang ayung yuje la khakujücho müpororü nengdang. Hiba rüti yua tsü akünyang yua. Hiba rüti yua meba nyümong tsü o. Adela Abüdongba Jisu Khrista yang wünungba. Ihrü nengdang atsiba yua eba akünyang yua thsanung. Hiba rüti yua yuchide. Kukhi ko nübi akang. Akang ayung yudsi yoba basa. Akang ayung Abüdongba jingte khakujücho nohlüm atsa khyoro basa. Ihrü nengdang adela bekhyah atsa rochibeko ba. Khrista shirünung rungnümba nyümong arangcheh thsanung nührü kukhi nengdang. Rüti yua tsü akhümchorü nengdang atranung yua mah. Rüti yua tsü Abüdongba Jisu Khrista shirünung rungnüm lirü nengdang. Akünyang alongpi yua. Hiba yua, münya likhonü ihsa yang ronung, arungnümba amüla linung thsadale. Tange amüi ihsanü zati, kukhi khürü nengdang, akang khürü nengdang la, hiba rüti yua yuchide, o, atranung adela, mame milang münung shulüm. Akhümchorüti apüm Abüdongba-nü no tsiba, rüti menü tsicheh tsibeba, anyingchorüti amünyirüti mame milang wüba nyümong. Hiba rüti yua tsü amünyirü nengdang la, khakujü müjürü nengdang, yocho münyirü nengdang, müsi mülarü nengdang, yo du yoba münyirü nengdang la, hiba rüti yua tsü atranung yua, atranung nyümong thsanung. Abüdongba Jisu Khrista jingte nyümong khüdu. Khode hiba rüti yua tsü menungnang, atsa ako amütsa changshoba bekhyah thsanung e. Atsa ko amütsa khode changshoberünang. Hi adela alongdi mühle. Rungnümnung nengdang, rüti yua mümenung e, ihsa nengdang rüti yua khüdu nying liba tsü. Jümürünü, singkong, lokthram tiba yua hütsü mükyonung. Israelrütinü khatalang wüde ko akoh nguba rüti meroba hütsü yua müthsanung. Sipaitinü akoh nguba mahkhanglang, arüh müyangrü sükonü jingringchonü rüti meba yua müthsanung. Tanye Abüdongba rü rüti hila, khüdubinü thsayahiya rüti. Achangka rüti mete, lasih thsamülanungba nengdang rüti mümenung. Ta akhümchorüti nengdang, rong he, adela rong he ba tsipalongba nyümong rüti. Mishacho akhi ke arüh thüro la khidhingnungnang. Riwürü nyü thangenü. Rüti baba thange menung rungnüm lichoba Bible la khütang tsitsa ngu lile. Hiri ninglang riwürü thangenü menung liba rüti tsü yusi atsa rüti mah. Amünyirü nengdang adela alongdi müli akhingchi amüla rüti. Rüti khütoi mülita merünang hütsütoi akhingchi hütsütoi atranung. Limih la mükhacha chanung. Hiri rüti yuva yuchirü nengdang rungnüm he ko yorüba mah. Tange khüdubinü alongdi müliba suro yuva. Abüdongba Jisu Khrista jingte müyudsirüti, lasih müküprüti, yuje la mütserüti nengdang hiba rüti tsü menung. Tange akhümchorü nengdang la Abüdongba Jisu Khrista Kalvari sanza shanü lichehrü nengdang la künyang longphinü abi yola linungba rüti yuva. Ihsanü adikehlang khicho kyo, Mathi mükyüba müya, arüh sangreba khüdula. Amüsarü nengdang nyümong khüdu tsipalongba, khonü müyala shubi shuza liba yudsirüti tsü, khode achangka rüti menungnang. O, akhümchorüti rong heba künyang ta, ninglang yanglih au yang münung shulüm tsipalongba nyümong. Bible la khütang tsitsa yo lile. Mishacho kehla yoba tsü, atranung thocha chanung, akhingchi rüti, alongdi müliba rüti, nyitsarünü hinung mükohba rüti, mecha chanung. Tange Mathi mükyüba müyala yoba tsüla, hiba rüti tsüla. Akhümchorüti, Abüdongba Jisu Khrista-nü tsipalongnü, abi yanglih yang nowünungba, yuva mecha chanung. Hi akünyangnung nyümong, akhümchorü nengdang la. Ade, thongyingnü, Abüdongba rü rüti mecho-i langlang, yudsirüti, Christian atsati, nü khüiba mülung la zehnung. Abüdongba yang wüba, Abüdongba Jisu Khrista shirüba, rüti yuva thsanunga. Mümemi, icha chanungba, mümemi lang züdunungba, rüti yuva thsanung. Rüti yuva thsange papa-i ko. Amüi jünirüti, Abüdongba Jisu Khrista jingte, nyinyenge, münyinyenge, yuchinyenge, müyuchinyenge, nyümong khüdu hiba rüti yuva tsü nünü yuchiriri. Asürünü sü yuchinunge, akang lirünü sü yuchinunge. Tunüo riwürü Paul-nü Thessalonika la liba yudsirüti te yoba tsü, khode achangka nyümong, Abüdongba rü rüti yuva amüla menungnang, asürüti ako kangli ronung. Kangli ronung ko yoba tsü akhümchorü asürüti, hiba rüti yuva yuchide, arühnü nguchi atsa nguchiba, alila khüdubi kyashang yüpchorüba du mah, rüti yuva tsünü, arüh yang akang asi meyo jünung, ako arüh kangli ronung. Rüti yuva yuchiba, alinü müko khangdinung, kongnü müko khangdinung, kong tsophonü arüh chüro benung, Abüdongba Jisu Khrista yang mülakeh khüdu benung. Paul-nü tsitsa yo lile. Thongyingnü, ihsa nengdang rüti yuva yuchinung bekhyah amünyi ro chibeko. Hiba rüti yuva tsü yuchide, ihsa apüm müdrünung müringnung nengdang, adenü arungnümba amüla li, Abüdongba Jisu Khrista jingte, nyümong mükhu, ih mükhümcholo-o, ih mümemi wolo-o pü müza mükinü, azikyah kang, Khrista yola tsü du tsü, Abüdongba Jisu Khrista ro nyümong, künyang longphinü wünung, hiba rüti yuva mümete, ihsa rungnüm yingnung. Rüti yuva rangcheh yuchide, ihsa münenung shulüm, ih tsiba nyümonge, tunüo Bible la, Mathi mükyüba müya sangreba khüdula, khode Abüdongba rü rüti menungnang, limih khonü müyala liba yudsirüti apüm, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü palungnung, ariwürü müthehchanung eba yo lile, akünyangnung yusi, akhümchorüti, yudsi mülarüti, tu nyübong tu khürü ronge müshachiko yuje la lirüti nengdang, nyümong khüdu hiba rüti yuva tsü menungnung. ihsa apümnü hiba rüti yua menung tu tsü longphinü, khode menungo, khode yuchinungo pü yingyanung. Tsuzarütinü, turüti lulang wüpü, turüti shitse wüpü, khode uwarü, iyarü, itwarü, shitse langnü longnungnü ang. Khode lulangnü longnungnü ang ko nü mürase yingyacho kyo. Yudsirüti atingtingtinü, khode hiba rüti yua tsü menungnü angpü künyang longphinü, ihsa yingnung. Abüdongba Jisu Khrista rü yua arangcheh yuchi, ihsa apümnü, lede nengdang abi kuyang nowünung thsachonü, dangkhidangnang, nü nengdang bekhyah müsüla hiba rüti yua tsü mejünunge. Bekhyah müsüla atsiba ronunge, rungnüm yanung. Turü jünirü ako tsuzarü adrong, tsibeko, ihsa ade, ihsa bekhyah ro müchie, khode sinungnang ayonung müko, ihsa nyüba müipi, Abüdongba Jisu Khrista rü rüti yua, yuchinung khyanglang, rungnümnü, müza mükinü, Abüdongba te ako ngul, liwünung, müküpnung ko, hiba yu khüdunü, ihsa te chechore, khüdunü yuchiko, hiba nyizelang, hiba yu khunü, nührü ala, müwajang, Khrista rü rüti me nyümong. Tu nyümong ronung, amüla, yerüp talongla, nyethongla, anyanya, anyizelang, ayonung müko, ta bekhyah müsüla. Hiba rüti yua khode yuchirünang, Abüdongba Jisu Khrista nü ih tsilepü, künyang wünung thsa, rungnüm yingnü ko. Ihsa shibülungrüti te chechore, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü ala müwajang, dangkhidangnangre. Amichahba ihrü khümje chebong Jisu. Ihrü apümnü nyümong khüdula hiba limih pehjünung. Akhümchorü yola zehnung khyanglang Jisu nünü ihrü nyüba müipi yudsila ala müla. Ala khakujücho anüla nü nohlüm atsa kyo Khrista chah thingkeh wünung nünü drongko rükung. Ihrü nengdang rüti yua tsü, yuse atsa yua thsanung mahla. Riwürü thanye nü menung liba, rüti yua atranung, tsü müthsanung. Khrista nü, ihrü nyüba müipi müsachehjang, ako nü nengla ako ngutse wünung nü sanji hejisohnung nünü drongko rükung. Nguchiti tham, ihrünü adeza shotside, Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zehlingba, nü khehla piyocho dangkhidangnangre uwa nü lümchoroh-i du thsa. Amen.